kita seorang muslim tidak akan pernah memikirkan dirinya sendiri. Seorang muslim akan memikirkan kehidupan yang berikutnya. Kehidupan kita di dunia 60 sampai 70. Kalau sudah lebih daripada 70, itu kawan kita sudah obat-obatan. Iya atau tidak? Apa yang tersisa? Artinya tidak lagi maksimal ibadah, tidak lagi maksimal bergaul. Itulah kehidupan seorang muslim. Dan Nabi mengatakan, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Umur umatku berkisar 60 sampai 70. Sedikit, artinya sedikit yang lebih dari 70. Kalaupun sudah lebih, itu sudah kakinya 3, matanya 4, obat-obatan kawannya, dan maksimal lagi hidupnya. Apa yang tersisa yang akan membuat dia bahagia adalah apa yang memberikan manfaat untuk orang lain.